Nan umnak cio Pathian thluachuah lo pe cio hram seh. Social media hmandan hi Laimi tampi in kan nei dah lomi a si. Mirang pawl khal in nei dah lomi tunai te lawngah a ummi a si tikah hman thiam ding kha kawhhran ah tla nan zir awk tla le ṭha sawn te. Social media kha thusia thuṭhalo postnak, thu el awknak si loin, tu cu thuṭha zir awknak, thuṭha than awknak le tampi kan hman ṭul. Pastor pawl in tla tampi hmang sinsin uh. Nan pastor pawl le rak sim cio la social media tampi hmang dingin. Kei la social media ka hman ruang ka caan tampi he cuangnak zianghman um lo. Ka feh phah, motor sung to phah in ka nunpimi, ka ruahmi kha kha ka sim ṭheumi si. Cunah kan hlawm awk tampi ṭul. Cule hmun tintin ah leitlun pumpi ah ṭhekdarhmi kan si tikah unau sungkhat rualpi ṭha miphun pehtlaihnak tampi, thuṭha tampi kan hlawm awk ṭul. Sharing kan tuah thei ṭul. Cutikah hmun khat ah kan kumkhawm thei ringring lo tikah kan hman thiam ding kha a thupi zetmi si. Thusia thuṭhalo le mi hmuhmak le huatnak thlaici a tuhtu le khei rem awk lonak thusia phorhtu pawl in tampi thu an sim ciamco nain thuṭha, thufim, duhdawtnak, remdaihnak, thilṭha, ṭhansonak, hlawknak tampi kha zirnak ah kan hman ding kha thupimi si. Tulai san ah social media cu hrekkhat ah YouTube a suah pek ah YouTube hmang pawl cu sermon kan rak thla tikah, "Ei, lar a duh tuk," an ti. Asinain ne pawl kha pawl kha an run hmang ciamco tu cu Facebook live rung suak tikah, Facebook live a tuahtu pawl cu a lar duh tuk si an ti. Asinain kha pawl tu cun hmang lala an zir rero thlang a lungawi um. Social media cu tulai ah leitlun pumpi ah khi tapi kawm i kan leng awk vek, zote khualak ah kan len awk vekin lakphak dawr vek i ton awk khawmnak a si. Pastor pawl khal an hmang, politician pawl khal an hmang, business khal an hmang, education fimthiamnak zirnak khal ah leitlun pumpi hmanmi si tikah kan zaten Chin miphun kha ṭha te kan hman tikah zo cio kan pehtlai ring tikah khan kan hloh lonak ding khal ah kan fimkhawmnak dingah thil ṭha ziang si, thil ṭhalo ziang si timi kha kan share kan hlawm i thinlung funkhawmnak ding khal ah khan miphun hrangah ṭhansonak, sung le khat unau rualpi ṭha te hrangah ṭhansonak hrangah si. Social media kha ṭha tein hmang sinsin uh. God bless you.